دي هسردنا نديو كنونان كندو استين بيجي أرالاخ كرايتش لربيت سخصة عوضة صغ بيري بيدين ولتين سغلير إدايتش من أين رمانوا إبراترم إليا جرايف بو هسرد بيجي ديزاينر مديلير سردانا أليكسيева زابلتسكايا ولتين خامنهن تهنن إيخا بلهن نريخ بيت والكردوك من التور تورر سردانا أليكسيева زابلتسكايا جهردانا دي هسردنا كرايتش لربيتيجار بيان دوسكونان أنال ويراغن تهنن ونا ولتين ата үлелерге бири устада кирех бит. Мен бен 9 класстан тен тух Августина Николаевна Филиппова набор хаявта модельерден. Онда кир битим художественный училища өрене. Жөтелдерим итим. Одан онтан хагалдан ажи мен. Ол кенне Санкт-Петербургка ми өрене жүрдүм мода кенигер. Онда хетер үрөмек үрөмек мында көнгөл. Типтер кир битим хамере. Чугасы биттен мен. Ondan o kendine tuha dizayn interiyerimi yürümedim. Altta al. Ben tuha bu sirdavoy dizayn. Ciye tuha arkayı harikamdım. Ciye ton remonu gar, da ciye dizayn gar yürüyende. Altta al tuha. Sebep ondan, tekrar da hatta ben ayar jor dağ etin du ucuar gar, ondan yem emi istinler dedin. Yem istinler, aha. Ondan yem istinlerin kore açıbın. Он тигиптен хабарачы буну нарыруй дуретим. Оны куколкалыктан хагалымды барда. Куколлардан астегеретим. Онтон уже бебер хагалабытым. Отон докурдук. А, то крадда кытан чона айыр жогор хим бир бар. А, көрө истехир буланди иян кытары. Онтон жети Августина Филиппова курсу гарт ютал тохары веренни. Онтон түмүктүр лагат тоогатани. Тугу оңурдугу той коллекция таду эбетер битти. Бир наряд это. Бир наряд это. Орында бәйбет тоқ доңырым бар. Онтай мен сахалы тоқ современный хос. Матыпта көрүңнәр. Аха. Жабо айыр жоғурғар ән семехтері дағаны оңырғуын сумка бұқырдық ол сүйчігей таңас коллекцияда дағаны бар дей. Жа таңастарғар керек қаду хағылы қадей көпсән. Дәл бақ коллекциялы ақыны, онына қайдақ матыбы үксін туғанағыны. Ата мен үксе тоқ на традиционный ботах, барта современный, эдер, амбас такой коллекциям тоха да, а тоха кто вот он, а, ага, тёт коллекция лахпинди, тёт коллекция лахпинди, ага, тёт, амазонки деньте, с таким, он то неким саламандра, он то не ти времени кельбите, он то хранительница вечной мерзлоты, он эти невеста. Ага, он айджил кемнере. Да, айджил кемнере, ага. Очон бейстен ары әлбәх әбетте. Онда коллекция ден бейс таңыстан әлбәх бұллағаны тұн коллекция денер. Ага, де бір-бір көрдерін ағылы бұтта әскейін бейін рухи дуғуын, оны тұн нұтчалы тәхі ат идеи да воплощен еден. Қаз бейді іс қоғануын кемеға айылын тегілден тақсы бұтын тұғынан кепсе ағылы қадей. Кыс-кыс партик бітуын. Выкидынча онысы лақа тік бітуын. Олық бардың үлі тегейді, бәйін іскейін, бәйін идеян молар бұллады. Оны бұл әтір бәйгер тие. Туға бәргейді. Бәргейді тимарасы. Дәл бәғ біреміне олар әбедей бұқылыра. Әл бәғ. Қас бейді оғыр отын тихайына. Ага. Қайдақ жүгіндері тұтуынның ұнаттын. Ота күгін темата болады. Дәу яғыннақ болары бұманды көтін. Яғыннақ. Оғыру. Оғыру яғыннақ. Ота тұттырарға анал саптырынан тұттырағын болады. Халғы барын еққа. Ота неті біременттан костюм. Ага, те хартыскаларға көрі бөйт, те хартыскаларға нейте времени коллекция, да? Бұманда қандық материалы туғандығыны, оныттың... Жаккарт. Жаккарт, онында бұл искусственный кожа. Юбка да. Бұл әй жуппа. Бұл юбка бұл топи күрдің мұндық. Оныттың бен ақын солғуын бұл таңыстарғар иләғында тұқ күрдің. Аха. Этикетка. Этикетка күрдің барын, например. Воротник, тұманда көнчар. Тұманда көнчар. Бұл ашаны көтті. Ага, рубашканы. Жарелек көнчар. Қайық.
Ondan ideyalargın qantan ılağını eygin toq sanağın qayırı. Олунук айландыксы айландыкка андан жети коллекциялар кирекка кулбра эскизди бастан ута андан эскиз рухиданар антан тематтан көрөнгүн эн жөндөрүн талаган аа курдук болот таксарда аны материалдан кандай материал булар кеттен материал буларга тохос ырхана көрдүн Антон, а ты кого торговать так канаде, холбра? Заказ ты хочешь? Тангас магазин торгар гидячего. Гидяна, обехать надо барб. Тангас, огро, сразу ол магазин торгар. Бастыку очередь. Антон, уксун, хандык материалы тут таны, тангы, обедер, бо холбра сына костюмы гар, хандык мед атан тангас материал бастардин арараган булладу. Натуральный эти шелта ренчидер, там основном натуральный ткань какая тут тахтыган, тут тахтыган. Антон же беги, билдер костер арагаттар бадыгар, ким няка, это костюм, это тангас этик пиккили. Эльбах. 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 Арагаттар га в основном. Үксінда. Үксінда. Оно айыргытыгар отобастан хакайшыгын келер, онытын. Илі көрсөгіт айығытту? Илі көрсөн көпсетен туғы бағарарын білен, қайдақ фасондағын. Тұн көпсетен мет уже өңінейін туғын қаян, ұрғыдан мақвады таққан келер бәді. Онтын ол тұқайын әме туғы болар, онын әме олар ең әп, хатам бұл батақпытына. Олар там берер болады. Олар там берер, да. Онытын кеге, іс тас жөйініттен деме көріңгіт, қайда жөйінің баттықтағыттан деме ембер тұтылықтақ болады. Зодиагын ең айтатшымын, ең ғарғарының қасыл, қанды қылғайын, оның ең тұқыдан бәрін қаяң. Кепсетенген әрі мұндық кеге білер, кегіне. Кегіне, онытын маңық хөптәуқ тенген қайығын. Одан талулар болады. Көрәчудар бүт көрдіс біттер, бұтырар таңыстары сегілі кәпсәне қаде біттер. Оман нәте де бітті? Бұ нете времені нет көрдіп? Бұ нете времені? Жаккарттан оңғылу бітті де бітті. Онна бұманны күті байбаралақ, салыбрақстардақ. Бахрама. Бахрама, де? Онтан стилгін тоқтен әтей? Анығылы? Анығылы матыптақ. Сақалы? Сақалы. Сақалы анығылы матыптақ таңыстар. Ага. Там бұқығыл, тоқтырарай? Бұжы бірімінна. Бұл бағыл, онында үрічіній бұл ұсқа. Онтан бұл маңық сағалара әрген барта лұлдар бұлла. Қайдақ бағар жөрелек білдіп. Қайдақ бар, кетек қайып. Онтан атылығарға дейін тек ағынды артан? Атыға тек бетін маңық ағалары. Дәхә чөйдік бардылар. Қыраз бардық. Бұджағы көте. Жан әңәрді. Онына тоқ-тоқ-тоқ бұл мағарауын. Ән бұл бұсы байдығынде. Мен маңна тұтатына сиомқалы кәлбіп бір. Ото бұл білген бұл асырды де. Олығын ден сөқтім. Маңыттың масына оңыр бұдың көрдік бұсы бай. Әче аккуратна я, әче күрағы бая. Оны бұл қолы бұр көрдік көрдір өк қаде. Бұл бата Бартали, кәнеті ма? Оны кәнетін көрдірәрі, маңы күджіктаған масына. Рәді ол баққара, бұғарданы бәйден сата бұлына, таланынан бұқұрдық олыс керетек, онына аккуратнайындық деққа. Антон, ұшывәліне масын қыннан ұшывқалан көрбітіңді? Ауа, ұшывқалан көрәлікпен. Олық үлігінен әрі? Аға, үлігінен бартын, үлігінен. Үлігінен ұшывқала таққан отой, бәйін көрі-көрі Атын мұттаққар жағанды бұл мен. Антон бұл оғырдырғы керек қаде, ән ұрғыду бұн дейтейін құлбыра. Маңық точка оңырын бұранғын олық? Бәді таққан көлер көрдіған келін барар, бұл маңын әсінады, онты маңық барар, қарық бар бәді маңы ұрғыдынан көлі тұрар.
полет фантазии эти Аллах ну чилы кылгысты кеттака ага карачылар бит кыттыгалар ага карачылар битигер хана дыкка биги билген агас эфирга релит работ бу 90 WhatsApp номерге бегет идылар гытын илчтергеден ыталар биги эфирусы та хаяндагыны эпиттех бит дара баларым подростковый ул огого септех таңстакын ду бар буллагына кырдырыон ду дебиттер ул эрҗонга ул аттырга ден Ата эски соңрудан бир ачмын. Тиге хаджи бутум те комсистарга. Циническай образ. Циническай образ. Сөп, сына кетерге ден сөптөх ден ыйыптыр. Отчогуна холбра хакас кидагына атын тиген бир иккен хеп булла ди. Ага, тиген бир иккен хеп. Ага. Хеп онна иккис Ютыны аган эхитиндерабен дарау болырон, бу дизайнер кыз ким джейней хоютан холбонном телефонун нөмерин этих бітту, онна арендага берачы до костюмнеринден айыппыттар. Онтан Сардана Алексеева Заболоцкая, дизайнер-модельер, телепенин нөмерин эті бітту. Онтан социальны сетимнерге, кая тақытна. Онна бар, Сардана Алексеева. Гүрүй тақытна, тақсан калега. Онна арендага берәчи ду костюм. Арендага беребин? Эй, берәген. Кастагына күнге дагы берәген. Эники костюмнар буны атылган кәсиптим. Отой бун ха хайгун. Кыргыяган. Бу мен оголорум курдук. Аян таар оголорум, оголорум дийбин таңстардын. Онда кыргыябын. Онда пәлгин деген хайят муньятыгын. Онна атылган кастарды. Онда заказтыр булактана мандыгы жетиге яппин хептеп. Ондакше. Фасонда. Ага. Үтүк. Атан онук повтор. Ага. Сөп, онна те арендана ыйып биттер, чана холбра гастролга барар түгенмер, неделени быга дагыны эми оларсан. Оласы кай ба? Барык бин деп булади, нача битти. Ата онна атылага кагыдыр. Ыгы хагын ластачылар, конкурстар коласачылар. Ата атылага баккан эрет то бир бектенден келе булади. Жахал бу доктор көндүрүп кай, ондон ите кергелдерге, семехтерге ажы керек битсе. Бу маган доктор көндүрүп кай. Бухон. Мен ыл болам батык бит. Ыл болар түгөнгөр дегенден. Ата бул ачы да? Капюшон ма. Платьетин ынтак калар ыгатан бат. Бәне ме тиктеп бүтін бұл ашаған? Тиктер бүтін. Тиктер бүтін. Одан жыл арай хүрін кемігер? Күхін. Күхін. Ұру болла да? Декабрь. Онытан, тон сирейін, төбен таңмадың дейін көрдік көпішін атын. Муфтачқалақ. Әді муфтачқадын көдірек бүт жұлағыда. Оны бұл қараңа жөйіннәғ. Не? Мегалетчик. Ага, чё иди? Бастыңалах, курдах. Барды манды костюм ордах, мана аксессуардар гарти ету куйдуғын. Обувьтарына атақтанғана мен орықтым барығын. Чыштам. Антон, білеген теге аң? Біле теге әді бұдым аға. Антон коллекциялар гарди елінге бігер дейдейін, антон бөг ақтыры оңырығын. Барды оңырығын. Барды. Батарғаты гарти е. Төске кәтер. Қайдақ бағын. Қайдақ бағарылын жүрелек қын әп болға де. Онна бұл ұлыған бір өсі үлін тұрар. Әріне қа. Бұл коллекцияттан да, Арданы? Бұл аңа, аға. Тұқалада? Мұнда мен тұқта, украшенияларда. Мұны тұту мәрі? Аға, тұтан тұруым. Наға чөй де? Головной. Сөп. Аға, жабатча көрдір бөп біткенне, оныттан семехтерге керек қате тұтан тұраған де. Жүйін жөрелерге бұрауыла барды Арданы. Ұра-ұра бұна ме қарықпынан көрін таққар. Онтан бұ тұқтарғын бәйін таптайығынды ол, әбедер құтобай тұқтарды. Әрі ехет жарым бұн.
واتون لون كوربين منك نخانك نخن تيبت أنا ميكستم برضو لون. آه سب. أنتن إني كبل أنا رجع منك تبتيرجع ويرنيخ. ويرنيخ بيم بعرفنا. ها بليجنا هاتشوي دك. ألوهيان ترديتي. كرجتار أستهيد جوتم. ألتانن تبتير كرجتار. أنا ويرتبيت دين أدلدرتة. أنا كدك. أنتن بيا قلنا كريقون هبلايدة. Сәбатсап кәлбіт, егеденнері, дара болырын, әте варатник ортатынан сыны түттіңі атыға бар дөден ұйып бұттар. Атыға білген хоқ. Сын ата атын... Аты білген атыла ауап бұлады. Дара болырын, ауырдыргар бұра болатын тұтуғар дөден ұйып бұттар. Тұтуғар ауырымса көрәді хоқтақ баратымандық үйе тұққарқына ұрады. Таңдарейін болу ұқтағы ғор. Чоны бірағылатын тұтуағын. Здравствуйте, хотела бы узнать, если у меня есть ткань, но не могу придумать фасон, оказывает ли Сардана такие услуги, можно обратиться ли за такой помощью девиттер? Эскиен. Эскиз ұрғыдан бері, вина? Фасонын тұққыда тарғын алдар бет, көрәтшілер бет. Тұққыдан ұрғыдан, эскиз ұрғыдан бері, вина? Берәтшіген де. Дарау болырын, ғысапқаға үйретір доуғантан бұл ұқпын сөбей кенені ден ұйып бұттар. От көй қағытшық көстір көрдірі құтту ден. Бұл бұғылақ. Онна жилеттір әме үлгітілер ғайдейді ұғықтарға. Онна обсынан жон сәрге сақалы түбейдің культуратың бұдай кемнерге көрдірі ғадыр. Онта ол ұлыс кәріқсі білләк бұлғады. Құлыбыра жілет өттінен дұ, әбетер олы қалада әрі дөденген бір өттінен айды қым барығанда. Әбетер олы бартын бірге қабаңын. Бірге. Бірге қабаңын. Бірге қайымын әбілемін. Әб бұ әлейтші кеме коллекциеттен. Бәйге тігілдәлік тұғады. Сетерілдәлік. Сететі оға. Сөп, оныттан семәқтергер, оны кергелдергер керек қа. Сәте бұсып қылығын дейтін, оны тағынан сумқалары дағыны дегеттейін, онына ачықы қатары бары бетті. Бұл невестам дұа қалыпнуы. Дөбеғі кәделдер сенаға. Аба доқырдық, ақылы. Онтан бұл бесірінің үрігіні, әме олық бардың бәйін есескеттен үйренген. Қастағаны слойдақ көрдіктен ұйтшалы таққа де, тәреді абионнай. Илейінден бар. Оны тонул Августина Филиппова курсығар оғыруынан тегерге үйреніп біті. Онын үйреніп бітім. Онын. Ата неке бәйім әме қайырыз, оны әлбәғал қаял ұлынамды. Вышивка, бартын үйреніп бітім. Албастарын бітім. Қаджықтағаны түйтілі бұғайында қ Әте андатыра түлдіттен, керейдеттен бұқырды қолыс үшігей сумка болын тақсығыд. Бұды күнді түйлі ағынан... 2015 жылдағы қаты келді бет. Күнді түйлі ағынан үлілі ағынды? Үлілін... Отын... Кәрі аңар бірге әдейін... А, бірге әйін ұқ. Ұқ. Ақсы сардырға мандықты ғайықпын. Көбудан бері. Оны ұлайды интерегенай бағым қаны күндірі қара ол мас тұқтақ құбыдықтақ. Мен неті біреміттен сумка. Егер оны үсі тұқтақ деде, түбі ол кетілдер сенің қында. Ол коллекцияттан ұйдар. Онтан бір коллекция түр дегілдері. Қолыбыра 5 образ, 5 костюм олар болады. Оты неті біремені ұқсығы жаңдай. Түркендік тегілі бұды. Түйіндері, ота ғасырдықтан түйіндері олар ұқпын әп. Егім келді ағына. Ұтыяр ұғында ұндан кәйіған. Ол болыны барты таққарын көтемін ұтайын. Түйіндері теге әтшімен ғасырдан ұтыны, ұшы ғасырды болан қалып болан ұтыяқтын. Ағырды ағабаққада олар ұқпын әп, бұшып қала бақтына. Бартын бәйін тегеғынду, әбетер көмілі әтшілерді әғатынду, күрдіктағыны олыс беремені әрігер, олыс кәріқсі білләғ өлелерді әрданы. Оны меңі әппетін күрдік, олық үмпігір-чымпігір тие, от адая деққа. Бартын бәйін? Бартын бәйін.
بهم بهان بهم تيجان أطبعا بدي أروك تخبنا أورا جب ترى أسكينا أطيب نتقر أنت بغر أوي داودن كردو إن ودا تنبولان قالار بل تخ جوري ليلرة ونا وشاف كتاين أطيب نبولر بهم بهم تيجان بن بدن غيون أردن سب أنا أطن براني هيقا يعني إلين كبير أنتم بو كرة شاسترا بالر ده أتيجا تنبو بالر كت هاجر خاني بالر جاجر خان بو بمية أور راتة أور بتون أوس بترقي أورو بتبو خستا كمية ده كرة هام بكرة آه مانا كي خيره بيت أتو من خدارة خياتم صهيدم بتشكر كي باره بيت بجيمين مرسلتا اي بغوخت انتم بيهن كتاغن دو بوخلو برا سيمختر كتاغن كتابن كتابن كتاغن سب اسي دلار بتكير اللار كراتشو در بتتان نوبرايا اوترا اسكيز قسكا انغرارو يدين اي بطر اتا ارتا كامينين ادي قدي أها. وتو أستنين هالنا. أستنويها. أنتن تهجر خنطة. قدك كاستيوم تان تهجر خنطة. أها. تطلق تاع. أستنين جدًا ويها بولر. Здравствуйте, Гордана. Продает ли сумки ден? И пытар. Сумка ларга. Сумка ну на заказ он рухпун хэп. Бу балар адаламаттар. Нага чугай сахалы таңастыры тик петем сэр. Сергей гордым заказ лар дуден и пытар. Блин, пока бакка хаджалым. Очерат. Очерат. Квите хаджалдар. Чона хастағаны иннеттен, яхат оғырттарынлар. Бұл ринаттан оғырттарынлар кәді хаджалдар. Оны те илінке бігерін кәннетен тұғынан қайығыны дебітірханық материалынан тұттарын берағаны дұл, кожа болар дұл, кене әбітер фетер дұл. Көдірі қара көрі. Искусственный замша. Бәне анығылы. Пусть стоит на замуж. Матые угуллар. Три в одном девку тут. Ага. Угуллар. Ага. Мы эту спадзер, он ничего керку тут был. Знаешь, что идея? Что она из Атанатан керкер был? Кенни тигер мне бар. Келинка бьер. Инни тигер, келинка бьер. Барта угуллар. А ну-ка на этот амурон тигер тигер. Угу. Мы доктором это отлавтом. Ага. То есть буна ачкаларга көтөрөк кате ачка коллекциядан таары жүдүм дегенде ардана. Бастыгы боро балан мында оңгорон оңтторон көп бүтүн. Онтан на заказ. Угу. Мас. Тебен а оңор буттун. Болар болгон ади. Угу. Бемис кисбина. Эскиген. Э? Кантан токтоттун. Антон, тұқтыдан кәстім. WhatsApp үсі айтылар бұд кәлі тұрылар. Түйләқтен бұсып қалақ ауырда хайын платияға саға тегер дөден айып бұттар. Түйләқтен... Түйләғін ға маңық ұлға тауаппын. Аллергелдер. Аллергелдеген. Оны те маған сумканы көдірек қадей әрдана. Бұл... Маған жүйінең сумка, бұл тұққар, ұғығыр кәппет тұғын, үйжай жүйіп тұғын. Бұл сумачқа, ғанда муфта болар. Үсі некте? Муфта. Сумачқа муфта. Көдірек қарам, мәні көрдік көдік тағына. Наға чүй идеяде. Мәні түтіліп бөңін, тұн сүрін тұттар тұқтырғын. Бұдырған тағына Дүктаны. Маны кәме бар болуын хәп әбіттуден сәңәрдім. Онда тұн әсі түгірі көрдір бәді бітті. Бұл. Невеста. Жүгайыққа. Невеста ден коллекциядан бейдестері. Ол коллекцияғыр түхәл бәқ образ келден әрдан. Қайылы әсі әйті оңырылық бін. Оңырыны әрін тұқтан қалмыз. Атан қарақай ағаларда қиын болдыңын беремен арай кірігіншік болады. Онында өр олар оққанады. Наға чөйде. Атшығына білеген бұл коллекцияғын қатыра үлелі әйді жағын.
تهكلردن ديقا ونتن جنار هل انينائي قا حاجه استرن بيرنر اوچرترن كوتا هتر بولختر دي اونا بيري بيت تيمغر انيكي بلانرغن قلغستك هرداتي قدو ونتن قنا قيسقنان اتي اچكلره سحر كوتيخ بمارم تي ودار اكسسوار در تاريخ بمارم اونا اتن جيغا بول باقرا اسمسترسكاي ارني قمار بارغن بارغن جهدانا بوين بيريفدير الجتا ودني هن مختنا بوين كدجتانا اول سيدو ارجيتالا ناخ كسبيكن اير جورغار جركار اسدانا يرتكتن يرتك سيتيلري اونتن جن مختلا ايخا كروتون كلاتردون كنت كراچدار بيت منن بيتابيت انكس بيريغا كرسي قديري Сагыс табата суух кинеге 2 чаха агыя хыксаннын эби бешатынын тагыста. Саңа жылы көрсө кинегене тыйлас уонно 10 юга кытын. Сүрүн бирис истенер массына. Купоннак кинегелер сага телевидениетин бастыга дәһен сүйүс 12 кохугар. Чепчетилак кинегелер айыр кинеге кыхтыгар уонно гор печать киоскатыгар атыланалар.